Hola, mi nombre es Martín y mi idea para una charla en TEDx La Floresta es hablar sobre el autoengaño y sobre el comportamiento malvado. Creo que todos estamos de acuerdo en que lastimar a otras personas está mal. Sin embargo, todos pensamos que cuando nosotros lastimamos a otros está bien, ya sea porque estamos defendiendo un bien mayor, ya sea que porque la otra persona se lo merece y muchas otras mentiras que nos decimos a nosotros mismos para levantarnos de la tela de juicio en la que ponemos a las otras personas. Creo que este es un tema de vital importancia, por ejemplo, porque afecta muchísimo cuando una persona es víctima de una agresión. La primera reacción que tienen las personas a su alrededor cuando se acusa a alguien es que yo le conozco, es que él no haría eso. Y la verdad es que puede ser que tú conozcas a alguien que sea una maravillosa persona, e igual puede que esa persona haga cosas horribles, porque todos somos capaces de hacer cosas buenas y malas en las circunstancias adecuadas. Creo que este tipo de engaños también se utilizan para mentirnos, para ponernos los unos contra los otros, para hacernos creer que el mundo se divide entre los buenos, nosotros, y los malos, ellos. Creo que este es un tema súper importante y me encantaría hablar de ello.